Naja, das ist halt auch mal eine andere Beschäftigung. Ja, ich kann mich noch dran erinnern. Ich bin ja ein 81er Baujahr. So Mitte der 80er hatten wir so ein kleines Gerät. Das hast noch mit einem SCART-Kabel angesteckt an den Fernseher und dann hast losgeklempelt. Ja, schönes Easter Egg. Nett, danke. Danke für eine kleine Zeitreise. Herrlich. Wir müssen aber noch mal rein. Ich hab was übersehen, glaub ich. Ich mein, gut, ich hab immer irgendwas übersehen. Ist ja nicht so bei mir. The second one is a mobile laboratory. They excavated a lot of different objects in terms of shape and size. I tried to arrange them somehow, to classify them. Were they successful? It looks promising. If they had spent a little more time, they would surely have come up with something. And yet they gave up all efforts. Scheiß Raucher! Was haben wir hier? Laborarbeiten. Dann haben sie da reingebohrt. Okay. Dann geschah aber etwas. Warte, ich schau mal, ob ich das irgendwie... Nö, besser krieg ich's nicht hin, sorry. Okay. Das kann doch nicht alles gewesen sein. Das kann ja noch nicht alles gewesen sein. Ich find's ja nur lustig, wie das Spiel grad die Schnauze hält, weißt? Im Endeffekt. Wenn wir uns jetzt hier umdrehen, heißt das, rein theoretisch ist der Konvoi hier weitergefahren. Und da drin haben wir schon alles abgesucht. Ja. Na, schauen wir mal weiter. Vielleicht finden wir was, was ich nicht glaub. Okay. Ah. Da müssen wir rauf, glaub ich. Okay, hier rauf an Unicrons Anus vorbei. Und dann hier den Weg hinauf. Ich hoffe, wir haben nichts übersehen in diesem Lager. Ja, wie gesagt, es soll viele Enden geben, aber wir werden uns eines aussuchen. Ich mein, du kannst es gern 16 Mal spielen, aber Es ist nicht schlecht, es ist nicht gut. Es ist so mittendrin. Es ist mal für mich persönlich ein neuer Ansatz, weil ich ja schon mal was Neues probieren wollte. Was ich aber gewiss machen werde, ich werde mir das Buch holen. Ja, das mache ich. Ich werde mir das Buch holen. Wenn ich mal dazu komme. Es würde mich aber trotzdem interessieren, was hier nun gespielt wird. Ich mein, dass diese Allianz, dass die hier diesen Planeten für sich irgendwie gewinnen wollte, das kann ich irgendwo nachvollziehen. Ich mein, man hat's ja eh gesehen. Yasna, focus. What now? Ja, Mädchen. Ich muss dich nicht darauf bewegen. Du kannst gerne unten bleiben und masturbieren. Ich weiß es ja nicht, was du machen willst. Poppen wirst du auf jeden Fall nicht können. Das erinnert mich irgendwie an den Witz von Jackie aus Cyberpunk, ne? Was haben eine Seekuh und eine Nomadin gemeinsam? Sand in der Muschi. So erinnert mich das grad. Astrogator, I've already covered most of the convoy route. I'm entering a more enclosed area. A ravine, to be precise. I see. Can I count on a tactical report? Aber nur, wenn Frau Yasna will. Of course. A simple analysis of the situation won't hurt anyone. That's for sure. Jetzt, weil wir grad über das geredet haben, über Sand in der Muschi und sonstigen Scheiß. Unicrons Anus und Sand in der Muschi. Tolle, tolle Themen für ein Spiel, gell? Ich mein, ich kann mir schon vorstellen, dass diese Allianz diesen Planet für sich haben wollte. Ich bin grad irgendwie voll geil begeistert. Erinnert irgendwie an Riddick, Pitch Black. Ja. Fehlen nur noch mehr Planeten, die sich dann vor die Sonne schieben und dann tauchen Dinge auf, ne? Ne, nicht wahr? Außerirdisches Leben, eine frühe, wie sagt man, ja, Millionen von Jahren her, Tiere, metallische Elemente irgendwo verbaut in diesem Planeten. Keiner weiß, woher und warum. Der Ansatz der Geschichte klingt ja nicht so doof. Plane deine Route zum Konvoi. Ja, hier durch. The road ahead leads straight to where the convoy was heading. Well then, what are you waiting for? Any doubts? No, no, I don't. I still think we have to go there. If they're not in the base, they must be somewhere, damn it. So, what's on your mind? Schnackseln, Nebenpfad. I can just drive in there, straight to the convoy, or try and take a side path to remain unnoticed until the very last moment. Bold assumption. Could be an unnecessary detour. I leave that to your judgment, though. It's your call, Yasna. All right. I'll try to get there via the side path. Hä? Also so wie es jetzt die letzte, wenn nicht diese ganzen Suchpassagen wären, die letzte halbe, dreiviertel Stunde hat mir dann doch wieder gefallen. Hier komm ich. Steig mal aus, Mädchen. Hier muss doch ein Beobachtungspunkt sein. Hier. Ich muss jetzt schon so vielen Hindernissen ausweichen, dass mir dieser kleine Umweg jetzt auch scheißegal ist, ehrlich gesagt. Aber ich glaube sowieso, dass ich hier irgendwie in eine kleine Falle reinlauf. The radiation level is rising rapidly. Yasna, be careful of radiation, of other people. Just watch yourself. Considering the radioactive environment, I assume the probability of finding people here is close to zero. It might well indicate something quite the opposite. Human technology equals radio. I found a way to the convoy. What might interest you, sir, is that it appears to be a mechanically drilled tunnel. Circular, precise. I'm more curious about what's on the other end. Although curious might not be quite the right word. Yasna, you all right? Yes, I am. Oh, shit. They're close. At least one. But there's not a soul. I don't see anyone. Yasna, ich würd deine Fresse halten. Da ist was. Die sind da von was überrascht worden. Was haben die da gemacht? Oh no. Astrogator. They're dead. So you found someone. Ich ahnte schon, dass es so enden würde. After seeing their base, I had a feeling it might end like this. Still, I wonder, what were they looking for? Was it that that killed them? Just what the hell? Oh, another hole. Great. I'm not sure if it's safe to go in there. Last time it turned out to be quite hazardous. True. Maybe take a look around first. Found the antimat. It looks damaged, but its log may still be intact. Copy that. Proceed. I'm getting into the antimat's recorder. What do we have here? They were preparing for departure. The convoy's heading somewhere. They're getting close to where I am now. They're here, sending a probe. They're tunneling their way through with a beam of antimatter. How subtle. Can you locate the breach? Looks like they found whatever they... Something's going on. Next slide. People rushing out of the tunnel, running from... One of the antimats has fired straight into the... There's nothing else. Only darkness. Can't you see what it was aiming for? Total panic. Everyone's trying to escape. The second antimat. That's what destroyed it. People are frozen with fear. They don't know what to do. It's firing directly at the crew. Shooting them. One by one. It's horrifying what an antimatter beam does to the human body. I'm sorry you have to see this, Yasna. Regis 3 doesn't spare you. Damn this mission. I curse whoever sent us here to play some half-assed spy game. Ja, du bist ein Schlaumädchen. Wir sind mitten in einem Videospiel, du. Someone hid behind a rock. How do you know? This antimat has thermal imagery. Hiding from it made no difference. One man has raised his hands in surrender. If only a machine could take pity on him. With a proper programming, it could recognize such gestures, but it could never feel compassion. No. It killed him. The machine just killed him. Oh, fuck. Yasna? The last photo is from a few moments ago. I'm on it. Bloody hell, so it's not dead after all. The machine that massacred the Alliance is still operational, and it could target you at any moment. Let's hope not. Perhaps it's best to hope while moving away. If that's all. What about that tunnel? Right. So? I'll go check it out. I know you will, Yasna. Proceed. I can hear a rhythmic, metallic sound coming from beyond the tunnel. Something's still active. Take your time, Yasna. Keep rushing. I can't hear. I don't understand you, sir. The audio's breaking up. It's not unexpected. You are in a I'll get back to you once I reach the end. Understood. It's an Arctan. Coming at me. Carrying something. I got out. Well, inside a cave. Yasna, can you hear me? Over. Copy that. I don't feel too... My head feels like it's bursting from pressure. Breathe, Yasna. You need to rest. No. No. I'm better now. All right, then. Can you tell me what's in there? Seems like this robot started a task and then got stuck in a loop. What task? Carrying boxes. It took one but never left. Why do you think it's stuck? Well, it goes in circles, using the same path. Ich glaube, ich hab da was übersehen. Diese komischen Pflanzen, die wir schon gesehen haben am Anfang. Kann ich mit dir irgendwas anfangen, du Büchse? Naja, mit dir kann ich ja nicht mal eine Büchse öffnen. There's nothing here I haven't seen before. Just a lot of metal bushes. Same as the ones near our camp. Well, the lower parts of the bushes are, how to put it, fruitless. So the Alliance came to pick the fruits. I think their crew took some soil samples. There's this chipped rock, revealing what lies beneath the surface. Which is more metal? Yes, a metal interior. Roots are exposed as well. They're not embedded in any rock, but in a tissue-like alloy. Metal bushes growing out of metal soil. Yeah, that's one way of putting it. So, all the bushes in this area, and there are plenty of them, as I understand, appear to grow on the rock, but deep down their roots are embedded in metal. Perhaps you should take a closer look at them, Doctor. Can you please check them, Yasna? Do you have anything specific in mind? Doctor, if it's all metal... Then I'll use a detector. Right. I'm checking. Give me a sec. Perfect. Everything matches. There's metal all around. And the bushes have a direct connection with the whole system. Interesting. Sounds similar to the structures I saw following Gorski. Yes. Huh. Perhaps it's... looks like two generations. One, old, dead, a relic. Second, these bushes grew on the remains of the former generation. Hang on. Are you saying that this new generation is alive? And the old one used to be alive? We can't rule it out. And you say that as a biologist? I haven't heard you mention cells, membranes, organs, or green bodies, which leads me to one conclusion. That thing is not alive, Doctor. Well, we're used to calling all life proteinaceous, especially ourselves. But that's on Earth. The universe doesn't give a damn about our classifications. Yasna, are you abandoning your profession? All you have learned, discovered, researched so far? I'm just opening up to the unknown. Ja, würde ihm auch nicht schlecht tun. Na, Spitz, ha? Was ist mit du? Nur was ich auch noch nicht ganz verstehe, wie geht die Geschichte nun weiter? BZW. Warte ein bissel. Durchsuche den Standort. Wir sind jetzt hier. Ich hab da was übersehen. Na, was soll ich hier untersuchen? Ja, hier ging ein Pfad durch und hier ist auch irgendwas. Das war vorhin noch nicht offen. I'm pretty sure the box is filled with research material. Those fruits. Could you retrieve them somehow? It won't be easy to snatch a crate from its steel grip. I'll come closer first. Shit! I can't handle it anymore. The robot disappeared. You must have broken its loop. I didn't. Well, you must have done something. Never mind. We'll try to locate it. But first of all, get out of there now. I found the robot. It hasn't gone far. Good. Please follow it. Ja. Es geht weiter beim nächsten Mal und dann hoffe ich, ja, ich hoffe, ihr hattet ein bissel Spaß in der Aufnahme, trotz meines kleinen Auszuckers hier und da. Wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Bis zum nächsten Mal und baba derweil.